Внимание, девушка, вы выбрали правильный день, детский, очень.
Thank you.
Еңбегі жалғандар, жалғандар, үшінші орын үшін бәрі тұрды. Ақай орын, қызыл трикотшы құрауға, өмірбегі құрмақ. Ересті ақтар бізге, бұл трикотшы құрауға, шақпақтар, жүрдәрбек. Бақтыр жоқ қайтылар, үшінші орын үшін еңбегі жалғандар, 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 жалғандар,
пожалуйста.
Thank you.
Качество, мы вчера, алые, белые, все, да, достаточно.
Thank you.
Спасибо.
Я Мухаммед, ты жопу на байланышту, Мухаммед.